Hello everyone! Magandang araw sa inyong lahat. So, welcome again to our discussion of the financial statements. And for this particular presentation, we are about to discuss the income statement naman and the capital statement. Okay? So, um, just sit back, relax, take down notes. And if you have questions, please let me know on our chat box. Okay? So, let's start now our income statement discussion. Okay? So, income statement is not new to you guys, di ba? Kasi we have already prepared this um, in our FABM-1. Okay, but let us just again define what an income statement is. Okay, so an income statement is also known as a um, the profit or loss statement or even statement of income no wherein it is a formal statement that shows the financial performance of an entity so pag sinabi po natin na financial performance this actually refers to the level of income or the profitability of an entity okay which is shown by an effective and even efficient utilization of resources. So sa income statement, nakikita natin doon whether kumikita ba yung company, nagkakaroon ba tayo ng net income or baka nalulugi tayo, no? Na? Um you have net loss. Okay? So that's an important financial statement for the investors and other users of financial statements because that's where they are going to see the profitability and the financial performance of the entity. Okay? So for you not to be confused with the difference of the income statement and the statement of comprehensive income okay so i will be discussing here the differences between the two okay so unahin natin yung income statement kanina we have said that it is uh, showing the financial performance of the entity no and the typical content of the income statement will be the income of the entity so uh, it includes the revenues and gains which later we will be discussing them again okay so less any expenses diba we have different types of expenses okay different expenses, whether you are in merchandising or even service business and other businesses, de ba? So we deduct it from there to arrive at our net income or even the net loss of the entity. So my net income kapag mas mataas si income compared with the expenses. Pag may net loss naman, mas mataas yung expenses kesa sa income natin. Okay, so again, this shows the financial performance of the entity. Now, on the other hand, now we have the statement of comprehensive income. So this statement of comprehensive income is much no um, wider in scope because it contains not only the net income or the profit or loss natin that come from the income statement, but it also includes yung ating other comprehensive income. Okay, let us define what an other comprehensive income is. No, in accordance with the International Accounting Standard Number One, other comprehensive income are those items of income and expenses which includes as well reclassification adjustments that are not included in the profit or loss. Sir, pwede pala yun, no? Na income and expense item siya, but it does not include, it was not included in the profit or loss. The answer is yes, no? Because it's either required by the standard or interpretation na hindi siya gawing profit or loss. So, in this case, other comprehensive income items, are separated, no, or segregated uh, from the net income or income and usual expenses items po natin, okay? So but don't worry guys, no, other comprehensive income items are not yet the scope in FABM. Okay, so you may learn the items including uh, the other comprehensive income no, in your higher accounting if you push through with uh, the accounting courses. Okay, so are we clear on that? But let me just again um, give you an overview nga nito na ito po yung mga items of the income and expenses na hindi po nilalagay sa profit or loss kaya wala siya sa income statement natin or in the computation of our net income. Okay? So by adding the net income and other comprehensive income items natin then that would comprise our total comprehensive income na makikita po sa statement of comprehensive income okay so yan yung pagkakaiba ng dalawa okay sir tatanungin mo okay sir Paano yan? Kung net income lang tayo, wala naman tayong other comprehensive income items. Ayun, ay dun po papasok na yung income statement natin ay similar na rin sa statement of comprehensive income no? kapag walang other comprehensive income items. So in our discussion before about the sole proprietorship's income statement, okay, you have found out there that in our discussion, binanggit natin okay, income statement, or statement of comprehensive income they are similar kasi um, in that sense no wala pa namang other comprehensive income items usually sa isang sole proprietorship pero as you proceed with the corporation accounting no um, at mas malaki yung business mo mas maraming assets and even liabilities that you are you are going to encounter then there is a possibility that you will encounter there other comprehensive income items okay So are we clear on this, guys? Any questions or clarifications? So I hope na naliwanagan na kayo. Ha? So most of the time, we are just using the term income statement because we are just uh, defined yet here in the income expense net income items natin rather than the other comprehensive income items. Okay, are we, are we cool on that, guys? Very good. Okay, so again, if you have questions, please let me know lang po sa ating respective chat boxes. All right. So, Um, we have mentioned already the income and expenses as the elements of our income statement. So, right now we are just going to remind you no the definition of the elements that we can find in our income statement. Okay, so one of the elements in our income statement is the income. Okay, so there are various definitions of income, but let us get the definitions of it coming from our conceptual framework. No? Um, but here, no, as I am presenting, there are two versions. The old version, which is the 2010 version, and the recent version, which is the 2018. So, in um, accounting, po, no? it's uh, the conceptual framework that um one of our um basis no, for uh, preparing our accounting standards as well as uh, preparing the financial statement. So here, it defines income in the 2010 version as the increase in economic benefits na, during the period in the form of inflows. So may benefit po tayo, tumataas yung benefit natin in the company if there is an income because there is either an enhancement sa asset So meaning, uh, let's say for example, kapag 'di ba nagkaroon ka ng sales, 'di ba? Pag nagbenta ka, it enhance your asset kasi may nadadagdag na cash sa o kaya naman may nadadagdag na receivables if it is on account. On the other hand, it also entails decrease in liabilities. So, pag nag-decrease yung liability in the case of unearned revenue, di ba? Unearned revenue, pag na mo na siya, magiging income na siya. Tama po ba? Which results to an increase in equity. 'Di ba? Before in the analysis natin, pag may income, may revenue tayo, 'di ba? It increases our capital or equity, no? but other than relating to contributions of equity participants so meaning uh, income is not um that na sinasabi natin na investment by the owners no kaya nga other than those no so hindi natin pwede i iclassify ang investment ng owners as income no but rather it is somehow an increase in benefits because nag enhance yung asset natin or nadagdagan yung asset natin or even there is a decrease in liability okay so that's in the 2010 version On the other hand, in the 2018 version, as you can see, um, it is just similar with the 2010 version. No? Medyo pinaikli lang ng konti, but the content are almost similar to the 2010 version. Ang income daw refers to an increase in assets. So as explained to you a while ago, no, it entails that if you have income, if you have sales, if you have service revenue, and other types of income, then it would entail an increase in your cash or receivables, no? and other assets. Also decrease in liabilities no that would result to an increase in equity other than those contributions from holders of equity claims so again that's uh, our definition of income no formal definition based on the conceptual framework okay increase in economic resources because nag increase yung asset nag decrease yung liability and it results to an increase in our equity Okay? So are we clear on that? Mamaya we will be giving um, more examples of income, no? As we discuss specifically the content of the income. On the other hand, we have naman po expenses. Okay? So if you have remembered expenses, ay yung mga gastos ng entities, 'di ba? Yun yung uh, basic na definition natin. But let us just define this again now through the use of the conceptual framework. So in the 2010 version, It is a decrease naman po in the economic benefits. So kanina in the income it's an increase while expenses it is a decrease in economic benefit during an accounting period in form of outflow or depletion of resources so uh, it's either we are paying for these expenses or even it's uh, depletion of resources no example of which is yung pagginamit natin yung property plant and equipment natin it depreciates diba? so nagkakaroon ng expense Pag ginamit natin yung um, let's say binayaran natin na renta then 'di ba sa definition natin accrual basis of accounting expenses are recognized once they are incurred 'di ba na i natin okay which causes um, a decrease in the asset okay or even then, uh even there are incidences of liabilities or even increases in liability okay so may increases tayo sa liabilities natin okay which results to a decrease okay So, mababawa sa... Sorry, sorry. Wait lang. Hindi pala decrease yung ating liabilities. It should be increase no there should be an increase in liability kasi diba in terms of accrual pag nag-accrue ka ibig sabihin you will be debiting uh, expenses and you are going to credit your liabilities no so there is an increase in the liability that results to a decrease in equity so before pan in our analysis ba diba, kapag merenta um, expenses it's already decreasing our equity. Tama po ba? Other than those distribution to equity participants. So meaning, it's somehow, um, again, not related to the distribution or withdrawal of owners. But rather, pag nabawasan yung asset mo, tumaas yung liabilities mo, right, it would result to a decrease in our equity. Same lang actually din siya with the definition of the 2018 version which just give us the definition na it's a decrease in asset, An increase in liabilities that results to a decrease in equity other than distribution to holders of equity claims. Okay, so those are the elements of our income statement. So, again, if you have questions, please let me know lang po sa ating chat box. Okay, so let us um, give more detail about our income. Okay, so income. also one part of its definition kanina na hindi ko muna nabanggit in the previous slide is that income <coughs> encompasses both revenues and gains. Okay? So it encompasses both revenues and gains. So magkaiba pala yon yung income, revenues at saka gain, 'di ba? Yes, no? They are different to each other. So right now let's define what's uh, the definition of a revenue and gains na kapag pinagsama natin, it will become the income. Okay? So pag sinabi po natin revenue, okay, it is a term used, okay, for the income that arises from the central or primary activities of the business. Okay? So revenue, yung ginagamit natin if one, no, we are selling products. Okay, so in the merchandising business discussions po natin, di ba, as you sell your product, that's uh, your main um, business, di ba, selling the products. No? So, we have the sales or sales revenues in other books or sales income. So, that's referring to a revenue since it's coming from a central or primary business. Moreover, if you are going to render services or even permit others to use the resources of an entity, then you will have also revenue, such as in service business, we will have service revenue. or interests no pag nagpapautang tayo even pag nagpaparenta we have rent revenues no if we have uh, let's say for example mga inventions or mga um, books no that uh, or songs that has um, revenue no we have the royalties and other fees that we are receiving so they are part of the central or primary activities of the business and they are referring to as our revenues okay On the other hand, when we talk about gains naman po, okay? Gains arises from transactions that are incidental to the operations of the entity. So it does not necessarily entail na part siya ng no primary activity, no? Kaya nga po incidental, it's because sometimes it happens but most of the time hindi, tama po ba? So it's a peripheral transaction. Okay? So, typical example of this gains, actually marami pong uri ng gains, no? If you will study this in um your higher accounting, super dami ng uri ng gains. But at uh, this discussion pa lang in in the level of you guys uh, FABM, no? Let me just give you one of the example as the gain from sale of other assets. So it does not entail selling your products ha, or inventories. It refers to other assets than the inventories. Okay? So gain. No? Pag nagbenta tayo ng mas mataas compared sa value ng ating um, binibenta ang other asset, then that's the time we're in. We have gains. Okay? So to give you an example, let's say, One company, the BTS department store, is selling its company truck. Okay? So, let's say it's a department store. Anong major business ng department store? Hindi ba magbenta ng damit, shoes, or whatsoever that it is in the, uh, you can found in the department store. Di po ba? Okay? So, the company truck is not a major part of the operations nun. Ginagamit lang natin yun. Let's say, for example, uh, pang delivery or pang pick-up, di ba, ng mga products natin. So, this um, truck, okay, is sold maybe because baka gusto na nilang palitan or even lumana and they have tried to dispose it. Okay? So it's an incidental transaction na hindi naman tayo araw-araw nagbebenta ng company truck natin. Tama po ba? Let's say the selling price of the truck na binibenta ni BTS Department Store is worth 150,000. Okay? However, its value or carrying value or the book value natin na naka-record po sa ating accounting record is just simply 80,000 lang. Okay, so as you have noticed, mas mataas yung selling price kesa dun sa value niya in our accounting record. Okay, so kung mas mataas po yun, then we need to recognize a gain. Okay, and the gain is equal to the difference between the selling price And the carrying value. Thus, our gain from the sale of the company truck would be seventy thousand. Okay, so are we clear on that? So a gain is coming from incidental transaction, and it happens when um, the selling price of that particular. Um, other asset that we have sold is greater than the carrying value. Again, uh pwede pong ipacompute sa inyo yung carrying value ha. Sometimes the carrying value if the asset is depreciable asset can be computed by its cost less any accumulated depreciation, no? This is also known as yung carrying value natin as um, book value or net book value or carrying amount. Okay? So, are we good on that, guys? Any questions or clarifications? Dapat mas mataas, no? Yung napagbentahan mo kaysa dun sa value nung asset to recognize again. Okay? So, are we clear on that, guys? Very good. Kasi, di ba, in sole proprietorship, sometimes, um, baka mamaya mayroon kang table ng na nasa uh, tindahan mo and it's owned by the tindahan, di ba? Tapos, um, i-dispose -di mo na siya at a higher price, then that would be a gain. Okay, so I hope that you have um, perceived the difference between the revenue, which is coming from central or primary activities of the business, while gains naman are coming from the incidental transactions. Okay, any questions or clarifications? None? All right, so right now let's uh, move forward naman to um, the components of expenses. Okay. So kanina, expenses are the decrease in the economic resources of the entities po natin. Diba? And it actually encompasses both the term expenses at saka losses. Sir, expenses na expenses ulit. Yeah. It encompasses expenses and losses. So let's define and differentiate again expenses versus the losses. Okay, so parang may idea na kayo. Kagaya yan ng income and, uh, or sorry, revenue and gains kanina. So when we talk about expenses, this refers to the expenses that arises from the central or primary activities of the business natin. Okay? So, this expenses may be, ano ba? You have, let's say, for example, yung salaries expense, your cost of goods sold, di ba? Your um, rent expense, utilities expense, and the likes. No? So they are part of your primary activities in the business. So it may be because there is an associating cost and effect, okay? such as ayun nga po, no? cost of goods sold, mga sales commissions, expenses na, Sales commission expenses na binabayaran natin, warranty expense for the case na mga nagagastos natin if we give warranty to our products, and even some salaries expense and others pa that are recognized as expense because there is an associating cost and effect. So, ibig sabihin ng cost and effect, guys, may revenue, okay? Kaya para makuha yung revenue na yun or para ma-derive yung revenue na yun or paano magka-revenue, then kailangan mong gumastos. So, that's um, how we recognize expenses, di ba? We recognize it... Um, Technically, dun sa previous na terminology natin, this is known as matching principle, di ba? we match the expenses with the corresponding revenues that we have earned. Okay. On the other hand, it may also be caused by a systematic or rational allocation, such as yung depreciation natin or amortization of example insurance or rents po natin. Okay? And then um, there would be expenses that needs immediate recognition. Okay? So um, halos karamihan sa mga na-discuss natin na expenses from our previous discussions are all part of this expenses items natin. On the other hand, when we talk about losses naman, okay? So losses are coming from incidental transactions, no? Of the entities. So meaning, hindi naman natin parating um, nagkakaroon ng losses. Okay? So it may cause various um, it may be caused by various um, transactions no, that um, you may learned in your higher accounting. But let me just give you some examples that are easily to be understood here in our discussion. So pag losses, alam natin na lugi agad. Di ba So one of the typical example, may be loss on fire and flood diba so hindi naman palagi na nagkakaroon po tayo ng um, loss on fire or saka flood diba so pag nasira yung products natin because there is a fire or flood or nasira yung uh, mga assets natin then it would cause us a loss in our entity or um, similar to what we have kanina in our income discussion, no, we have the loss from sale naman of other assets, no, which is caused by, of course, kung kanina may gain kasi mas mataas yung value nung uh, or presyo nung binenta natin compared with what it is recorded in the book, dito naman po, mas mababa yung selling price natin. Paloging binenta yung other assets compared with what is recorded in our accounting record. Okay? So let me give you an example. Again, the BTS department store is selling its truck, no? So in this case, the selling price was only 50,000. Okay? But the carrying value or the book value or the net book value po natin was 80,000. So as you can see, mas mababa po yung selling price natin kaysa sa carrying value. That's why we have what? A loss and our loss is the difference between the selling price and the carrying value. Okay, so are we clear on this, guys? So expenses and losses, pag pinagsama mo yan, they are known as expenses, pa rin. Okay, so any questions or clarifications, please let me know lang po. Okay, so those are the elements that we can found in the income statement. Okay, so. with regards to expenses, no, and in accordance with our Philippine Accounting Standard Number One, which is also known as the International Accounting Standard Number One in the international world, no, or entitled Presentation of Financial Statements, no, yung company daw po should present either an analysis of expense using the classification based on either the nature of expense and or the function within the entity, whichever provides the information to be reliable and more relevant. So ito lang naman pong sinasabi dito sa um, binasa ko na statement is that for our expenses, we can present the expenses either through its nature or through its functions. Kaya nga po pag binasa nyo yung accounting standard natin, okay, so It will give you an idea that, okay, pwede tayong gumamit ng tinatawag na nature of expense method or the function of expense method. Okay, so tignan muna natin no, how are we going to present in the nature of expense method. So sa nature of expense method presentation, sabi po doon, yung mga expenses po natin are presented in the income statement according to their nature and not by function. Okay? So, kung ano man po yung nature niya, no, yun po yung ating pagkakasalansan as expenses. No, um, technically different siya sa function. Okay? So, yung nature natin, let's say for example, ito, no, ah uh, yung sold inventories, yung expenses, lahat ng expenses, labo-labo yan, lahat ng expenses, lagay mo dyan sa salaries expense, sorry, uh, your depreciation, no, lagay mo dyan, and other expenses. So, as you can see, naka-itemize yung expenses Um, based on what is their nature nature nila as sold or cost of goods sold yung salaries nila or employee benefits depreciation and pwede rin pong nakalagay dyan, rent expense no utilities utilities expense and the likes okay so this nature of expense no uh, was already been used dun sa ating presentation in the uh, FIBM1 no using the uh, income statement presentation for the service business. Kasi sa service business, basta lang, ayun, naka Utilities expense, salaries expense, ano pa, um, rent expense, ba diba, interest expense. So, naka, ano lang siya, nakasalansan lang siya based on its nature. Comparing it with the function of expense method natin, So, in the function of expense, you need to classify your expenses according to their functions. So, kailangan mong pagsamasamahin lahat ng expenses according to their functions. Even though they are coming from the nature, no, may nature sila, salary sila, okay, depreciation sila, no. But the problem there is, you need to separate it for functions. So, ibig sabihin, pwedeng yung salaries, no, pag ginamit siya, let's say, for factory, or even for selling, no? Selling. Cost of goods sold. Okay, pag administrative, administrative. So, mamaya I will be mentioning some of the functions that uh, can be used in our presentation. Okay, pero ito, no, example of which would be yung cost of sales natin, cost of distributions, kay or selling expenses natin at saka administrative expenses. So hindi na siya yung uh, masyadong super dami ng uh, expenses but rather it was just aggregated as per functions. Kagaya nito. Okay, as you can see, we have the cost of sales, you no? Know? And then yung selling expense natin, pwedeng kasama sa selling expense mamaya advertising and others that relates to the selling of the products natin or services. Also administrative expenses, 'di ba? So It may come from various nature expenses no na magiging isa dahil doon sa kanilang function. Okay? So are we clear on that? Now, as to the functions no, here are just some of the functions of expenses that um, we may encounter, but uh, in the future, no, marami pa pong uri ng functions of expenses. We have one, no, the selling expenses. You aggregate the expenses based on their characteristic billing, being uh, a selling expense or also known as distribution costs, no. These are expenses that are directly related to sales effort. So lahat lang po ng related sa sales effort, yun yung ilalagay natin sa selling expenses, such as, di ba, pag nagbibenta tayo, we advert or promote so related siya sa selling expense even yung salaries ng taga-benta mong um, personnel sales commission niya okay so the salaries of your salesmen will be part of the selling even delivery expenses kasi it's uh, incurred because we are delivering the products that we are selling also depreciation of the selling related assets such as delivery equipment, yung mga um, delivery machines po natin or packaging machines, not they are related to the selling. Okay? And uh related to the store property, plant and equipment. So baka meron kang ginagamit sa store mo that relates to uh, the selling, then that would be part of the selling expenses. on the other hand naman po, no, we have the general and administrative expenses in some other uh, books no, it can also be known as administrative expenses wherein um, these are expenditures that are related to the administration and general operations of our business okay so um, these are expenses that are not related to selling Diba? So, kung selling yan sa selling kung for administration purposes na other than selling then administrative purposes example of which would be yung uh, officers and office sales salaries no yung mga back office yung accountant yung manager ng ng uh, let's say finance function okay but basta not related to the selling okay the budget's expense the office supplies expense natin napapansin niyo office no kapag store related pag may word na store selling agad yan pag office na no, general and administrative no also sales department mga taxes at saka depreciation ng office property plant and equipment okay so there are just some of the functions meron pa nga eh in others no uh, finance costs no finance costs naman po yung para sa mga interest okay so they are separating it in the presentation okay so are we clear on that guys the difference between the function and the nature of expense again if you have questions please let me know lampa okay so your income statements can be presented no, using various formats again these formats are not um, prescribed by the international accounting standard number one but rather these are just some uh, suggested formats in uh, that was being used already in the industry okay so or even um, discuss in some other books no in theories so we have the first one which is the single step income statement which is the easiest of them all na nagamit na rin natin malamang in our previous discussions so here no our net income can just be derived by our revenues plus gains which is referring of course to our income pag pinagsama and the expenses and losses less no uh, which is referring to our expenses okay so ito yung pinaka simple because we are just simply uh, putting our income and expense less expenses to arrive at our net income. So simplified version siya. Okay? So kung magkano yung total income natin less our total expenses that will be your net income or loss. Okay? So single step lang siya. Income less expenses, no? That's the single step income statement. Which is um, nagamit natin typically sa uh, service business, no? service business natin na gamit yan, yung ganyang, um, ganyang format, di ba? While the other format is known as the multiple step income statement we're in, comparing it with the single step kanina, there are so many items that you need to, uh, kumbaga kaya siya multi-step kasi there are various um, stages of each of the items no in the income statement to arrive the net to arrive at the net income okay so kagaya nito no um, net sales less cost of goods sold that's equal to the gross profit tapos yung operating expense natin we have the selling and general and administrative na functions yan di ba okay to arrive at your operating income then mga non operating revenues at saka mga non operating expenses to arrive at the income so maraming nagaganap na addition and subtraction kaya siya naging multiple step and as you can see here I'm just presenting the um, note no uh, as a schedule for computation ng net sales at saka ng cost of goods sold okay so this multi-step we have already used it in our discussion of the serve uh, sorry merchandising business okay so any questions or clarifications going once going twice okay so That's for the multi-step. Okay, so either of the two can be used, no? But depending upon my instructions kung alin po sa dalawa ang gagamitin niyo. Okay? So again, if you have questions, please let me know lang po. okay so that's uh, all about our income statement no? and right now the last part of our discussion is the statement of changes in equity okay so our statement of changes in equity is also known as the capital statement or statement of changes in equity it's just simply a financial statement which shows the movement or changes in our capital okay so there are various um kumbaga Movements in our capital, no? as we have previously discussed already in our preparation before of this statement of changes in owner's equity. But the statement of changes in owner's equity no? is somehow linking the income statement. and the statement of financial position. So paano kaya niya nililink itong paano nililink ng capital statement or statement of changes in equity yung income statement or even the balance sheet. So di ba kung naalala ninyo sa income statement doon natin nakikita yung net income at saka net loss kung merong net loss di po ba so yung net income or net loss na yon ay gagamitin natin to compute the capital statement so mamaya we will be showing again the uh, presentation of our capital statement so input natin no yung net income or net loss sa capital statement then the capital statement its ending balance will be um, our input as well to the statement of financial position naman or the balance sheet as our capital. Okay? So, siya yung nagbi-bridge between the two statements, the income statement and the balance sheet ta, to have their balances. Okay? So, as you all know, uh in our um discussion of the introduction to accounting, marami pong uri ng forms of business organization, 'di ba? May partnership, may sole proprietorship, meron din pong corporation. So, there would be differences between the um owners' equity okay presentation of our company not depending upon its business organization so pero no what we are just showing here are the simplest or is the simplest statement of changes in owners equity used for um, our sole proprietorship okay so which is your beginning capital plus the additional investments natin. Naalala nyo kanina, sabi natin that the net income will come from the income statement but it is also an input sa ating um, capital statement. So the net income actually increases the capital. Pag may net loss naman, decreases the capital. Okay? So net income naka-add and we have also the drawings or withdrawals natin okay, to arrive at the capital ending. And this capital ending is actually being used in the statement of financial position. So in other forms of business organization, no, of course the presentation of the statement of changes in equity may be complicated and have more no details compared with this uh, service business and merchandising sole proprietorship businesses. Okay. So that's it lang, no? Um, konti lang siya. But again, you will learn more of it, no? Marami kasing items na nandyan, lalo na in the corporation side, no? May retained earnings pa na tinatawag, may share premium, share capital. But of course, here in the sole proprietorship, hindi pa, no? Huwag muna natin guluhin yung sarili natin, okay? So that's it for our uh, presentation of the income statement and capital statement. Again, if you have questions, please let me know lang po on our respective chat boxes, okay? So again, thank you very much for listening and I'll just be waiting for your questions na. Uh, I'll see you on our next video. Okay? God bless and kamsamida. Bye bye.